Nyob zoo txog rau kuv ib tsoom me phooj ywg uas nyiam nyiam nyuj sib nraus thiab tab tom sam sim nrhiav cov nyuj los npaj nraus nyob rau lub xyoo tshiab uas yuav los txog xyoo 2022 no. Cov phooj ywg nrhiav nrhiav nyuj, yog nej tseem nrhiav nyuj xwb, yog li ntawd txhob yau siab caum kuv qab soj kuv lw, kuv yuav coj nej mus saib cov nyuj txawj, nyuj loj, nyuj kub zoo nyob rau zos Naj Poom Me. Cov nyuj no yog ib cov nyuj zoo nraug thiab loj siab ntshua, yog pha nrab nrau thuab pais lawm na tsoom phooj ywg na. Yog nyiam thiab txaus siab yuav yuav nyuj ces caum kuv qab taug kuv lw, pab tiv tam rau kuv thiab, uas coj nej mus saib. Caum kuv qab soj kuv lw taug zoo zoo na, kuv yuav tso lawv cov Facebook, cov duab phaj Facebook thiab cov lej xov tooj rau nej, nej thiaj li soj tau lawv qab taug tau luag lw paub tias tus nyuj no yog tus tswv yog tus twg. Nej thiaj li yuav caum tau lawv na, lawv yuav tso cov lej xov tooj thiab yog tus twg tsis muaj lej xov tooj los lawv yeej muaj lej Facebook, kuv yuav tso lawv phaj Facebook rau nej saib na ib tsoom phooj ywg na, nej mam li caum lawv na. Hnub no na, tuaj koom lub ngas nyob rau zos Naj Poom Me na. Yog li ntawd hnub no lawv kuj muaj ib rooj plig thiab ua xua tag nrho cov nyuj nyob ib cheeb tsam nyob rau khej uas xws li Hoob Thaj, Nab Khias thiab Naj Poom Me, Naj Poom Loj. Sawv daws tuaj koom lawv nyuj sib nraus nyob rau zos Naj Poom Me no na. Hnub no cov phooj cov ywg sawv daws tuaj nyob rau lub zos Naj Poom Me no kuj coob kawg thiab, tiam sis tam sim no cov nyuj tuaj tsis tau txhij. Lub tshav nyuj kuj yeej loj tsis heev thiab, tab sis peb tib neeg lub siab loj siab dav lawm ces txawm tshav nyuj tsis loj los yus tib neeg lub siab loj lawm ces nrau tau na. Yog li ntawd cov nyuj nyob rau ntawm no tseem tshuav coob, kuv yuav coj nej tuaj mus saib ncig xyuas cov nyuj na, nyob rau lub zos, nyob rau tshav nyuj sib nraus zos Naj Poom Me na. Ntawm no yog hoo hias Paj Thum, Naj Poom Me na, Mus Lab Paj Thum na. Tus no yog yawg laus Liaj Mas Hawj nyob rau zos Naj Poom Me tus na. Tus no yog pha nrab lawm thiab na, pha nrab nrau thuab pais lawm thiab, me nyuam nyuj nyuam qhuav coj los tu xwb, tseem rog tsis tau txaus na. Nyuam qhuav coj los tu xwb, tseem rog tsis tau txaus, tseem tuaj kawg. Yog nyuj tshiab na, nrau zoo tas tas, tsav kub kawg kiag thiab no na. Loj siab ntshua zoo nraug ntxiag thiab, taub hau ntxhov nphoov thiab xwb na, ib tsoom phooj ywg na. Tuaj kawg, yim nyob puag saum qhov yuav luag nto saum phaj kub sab saud na. Puas tau muab ntsuas lub tso muaj li cas npawg? 34, 35 ntawd yom. 33, 34 ntawd. Siab na. 1m17, 18 ntawd yom. Yeej laib maj tham kawg thiab. Cov no thiaj yog cov nrau thuab pais. Qhov ntev ne. Li ko yeej yog pha nrab nrau thuab pais lawm ntawd. Loj siab ntshua no ib tsoom phooj ywg na, tus no na. Ces kheej kheej thiab lub tso lub nrob loj na, cov no yog cov pwg dav na. Nyiam nrau kawg kiag thiab, tseg tau ntev los lawm yeej tsis tau nrau li, hnub no coj los nrau. Hnub no muab cas nrau no tus twg? Tsis tau paub kub li yom. Ib pliag na, hnov me ntsis tias yog tus no yuav nrau nrog qhua tus pem Hoo Thaj no na puas yog? No hais li ntawd no na, tab sis mas cia ib pliag saib nrau li cas. Lej xov tooj li cas npawg? Siv fev lawm xwb yog? Npau ep na. Tsis cwj yom. Phem yog li cas? Tawm phab duab li cas? Tus fev yog Txoov Hawj na, nyob rau zos Naj Poom Me na. Tab sis koj yeej muaj phaj tus duab no, tus nyuj xyaw yom? Mus tshawb pom duab neeg tab sis mus saib nws tus fev yeej muaj nyuj nyob rau hauv na ib tsoom phooj ywg na. Ntawm no yog Txoov tus Facebook ntawm Txoov tus nyuj uas thawj thawj tug kuv nyuam qhuav tso los rau nej saib tam sim no na. Dhau ntawm no mus nej los saib txog Yaj tus na. Tus no na, Yaj Thoj Kiv Luam tus na nyob zos Plas Veej na. Ib tug nyuj nyiam nrau thiab nias tshav tshaj plaws na. Cab ib nyuag ncua kev nyob rau zos Naj Poom, nyob rau zos Plas Veej tuaj rau zos Naj Poom Me no na. Tuaj thaj tsam 40 nas this kev tsheb khiav ceev tsawv thiaj tuaj txog na, thiaj tuaj ncav na. Coj tuaj koom lawv nyob rau zos Naj Poom Me no. Peb phooj ywg kiv los nyuj sib nraus txawm nyob deb nyob ze los yog luag caw txog yus los yus yuav tau mus koom luag thiab. Yog txog thaum txog yus no yus caw luag thiab yuav tuaj koom tau yus na ib tsoom phooj ywg na. Hais rau, yog li ntawd tus no yog Yaj Thoj nyob rau zos Plas Veej tus, yog ib tug nyuj nyiam nrau thiab nias tshav kawg kiag. Nrau zoo thiab tsav kub vees tas zaj tas zog na, yog nrug nrug xwb ces tsis dim, tsis lam muaj ib tug yuav dim dawb li na tus no na. Nyiam nrau thiab nias tshav tshaj plaws. Phaj no yog phaj nrab nrau thuaj pais na, ib txwm nrau nrau tus no tsis nrau nrog cov nyuj me li na, tus no nrau nrog cov nyuj loj xwb na. Muaj dab tsi no los saib hauv tus fev na. Tus nyuj no tus tswv yog Yaj Thoj na, tiam sis tus tu yog nws tus vauv Kaus Vaj nyob rau zos Plas Veej thiab nws tus vauv los nrog nws nyob lawm los tu tus nyuj no na ib tsoom phooj ywg na. Ob tug nyuj no yog tus nyuj nyiam nrau caj dab lus tsawv, loj siab ntshua, yog phaj nrab nrau thuaj pais na ib tsoom phooj ywg na. Tsav kub vees tas zaj tas zog na tus no na, pob tw loj puv nthoob thiab tsam no los nyob lawm xwb. Tsav kub vees tas zaj tas zog na. Zoo nraug tas zaj tas zog thiab. Pob tw zoo li no na, dav fo thiab xwb na, tsis yog cov phaj me lawm na, yog phaj nrab lawm na. Zoo nraug tas zaj tas zog. Tus no, tus tswv, kaus tus yog cas ne? Tsis laij os. 544208 los? Yog li koj mas Oppo na, ntaus tus fev na, Oppo na, thiab ntsib kaus na, tawm tus duab nyuj na. Tawm kiag tus duab nyuj no na ib tsoom phooj ywg na. Tuaj no cov poj niam tuaj, poj niam tuaj ces npaj tias pais Nab Thuas na. Tuaj pais ntawd. Zoo nraug tas zaj tas zog na, tsis paub tias xyov yuav muab cas khuj nrau nrog tus twg na ib tsoom phooj ywg na. Tuaj ib nyuag ncua kev deb tsawv lawm thiab na. Ntawm no yog kaus tus Facebook uas yog Yaj tus vauv tus Facebook na, tus nyuj uas thib ob uas kuv nyuam qhuav tso los rau nej ntawd na, tseem tshuav tus txuas ntxiv yog qhua tus na, tseem yuav tso rau nej saib na. Tus no yog phooj ywg Qhua Lauj nyob rau zos Hoob Thaj tus na. Yog ib tug me nyuam nyuj nias tshav tshaj plaws li thiab nyiam nrau kawg kiag. Tuaj kiag ib ncua kev, tuaj ib niag me nyuam ncua kev tuaj lawm thiab na, tuaj puag sab Hoob Thaj tuaj na tus no na. Loj siab ntshua. Tam sim no hnub nyob rau hnub no cov nyuj tuaj rau hnub no ces tib co nyuj sib luag zos no xwb na. Yeej yog phaj nrab uas siab 1 mev 18 hos 1 mev 20 ntawd xwb na. Tsis muaj cov me na, hnub no tuaj tib co nyuj loj zoo nraug xwb na. Kub los zoo tas tas na, tus no ua nyuj ya tsawv na, tshav kub vees tsawv na, nkaug hnyav kawg kiag thiab na. Tus no na. Tus no nyob nraum zos nrau tsis yog dog dig thiab na, tus no na yog ib tug nyuj nias tshav thiab nrau zoo kawg kiag, mus txog qhov twg nrau tag nrho na. Tus nyuj no tus tswv kuj yog ib tug tswv nyiam tso nyuj sib nrau kawg kiag thiab, mus qhov twg los yeej nyiam tso kawg kiag li, tso los yeej nrau kawg kiag, siab loj nteev, nyuj los siab yeej loj nteev, tus tswv los siab yeej loj nteev na. Cov nyuj no na, nyuj kheev kheev nrau thiab tswv los yeej tsis xaiv tswv, lawv kom cab tus twg ces tso xwb na. Tus neeg yeej loj siab ntshua, siab yeej loj thiab yeej tsim nyog kawg kiag lawm. Koj txiv tus lej xov tooj li cas? Tsis cw li, tus fev hu li cas? Nom Qhua los? Nom Qhua Lauj nyob rau zos Hoo Thaj na, tawm nws daim duab tus neeg na, tab sis muaj nws cov khiv nyuj sib nraus thiab pom nws tus nyuj no nyob rau hauv, muaj nyob rau nws tus fev tib si na, nej tshawb mam li pom na. Nyob zos Hoo Thaj na, yog nyiam thiab txaus siab tiag tiag, tuaj lawm sab Hoo Thaj, tus nyuj no nyob rau pem tos nej na ib tsoom phooj ywg na. Peb tus tsiaj tus txhu tsis muaj ib tug yuav tu los saib xwb na, yeej tu los tos txij los kev luam, yog tus twg muaj txog nqi lawm yeej tso na ib tsoom phooj ywg na. Tus uas nyuam qhuav dhau los ntawm no yog phooj ywg Qhua Lauj nyob zos Hoo Thaj tus na. Tus uas nyuj nyuam qhuav thaij tag nrho los no, txuas ntxiv no mus kuv tseem tso tus phooj ywg Ceeb Hawj tus na. Koj tias kom kuv rov qab tuaj thaij kuv yij Txhiaj Ceeb tus no rau koj saib no na. Hnub no lawv tso nyuj sib nraus nyob rau zos Naj Poom ces kuv thaij ib qho khiv me rau koj saib na. Tig kiag xub ntiag tuaj, zaum no sawv ntxov ntxov na, tig xub ntiag tuaj zoo li no. Tab sis yog tig tom tav tuaj nws zoo li no na. Ob tug kub ntseg, lub cev loj li no na, lub cev. Zaum no kiag tsis tau muab ntsuas lub tsau muaj li cas lawm. Tus no yog phaj nrab na, nraus thuaj pais na, mus rau sab Xeev Khuam los yeej tsis khiav leej twg tus na tus no na. Nws tsis yog cov uas me, nws yog cov nrab loj na cov no na. Tes taw loj phom phoob xwb na. Kuv kawg kiag. Hawj tiag tiag, tus no cab rau lub tshav twg nrau tag nrho na. Tus no yog kuv yij Txhiaj Ceeb tus na, nyob rau zos Naj Poom me na. Tus no ces yog tus nyuj niag niag tshav tshaj plaws, cab mus qhov twg nrau tag nrho na tus no na. Pob tw loj dav fo na, tw yag ntxiag xwb na. Tus no yog cov txha, tus txha tw zoo kiag na. Pob tw dav fo. Muab nrau tus dub na no zoo cas mas. Tus pem no loj zog. Tus dub tom no yog nrau, kuv xum tso nrau tus dub tom no. Tus dub no, nws yus lub cev yeej sib hlub, tus no lub cev loj zog. Loj kawg kiag na. Rog tiag tiag li, nrau zoo tiag tiag. Yus yog caub phaj ces yus yuav tau nrau nrog cov kom nchav dua yus me ntsis thiab ntag na. Lub cev zoo tas tas ib tsoom phooj ywg na. Xaiv na. 1 mev 75 ces loj kawg mas, 1 mev 75 na. Loj kawg. Tsis nco qab koj lej xov tooj li cas li. Ntaus tus fev tias Txhiaj Ceeb Hawj no na, ces tawm tus duab neeg na. Tus Facebook no yog Txhiaj Ceeb Hawj nyob zos Naj Poom Me tus Facebook na, tus nyuj zoo nkauj tshaj plaws uas nyuam qhuav tso los ntawm no. Dhau li ntawm no mus tseem tshuav tus phooj ywg Tooj Yaj nyob rau zos Pha La Veej tus thiab na. Tus no tus npam ntag nyob rau zos Pha La Veej na, loj kawg kiag lawm, tus no yog pha loj thiab ntag na, pha nrab loj na. Ntev tas tas, ntug tiag tiag, tes taw loj tas tas tus no. Cab tuaj ib nyuag me nyuam ncua kev deb kawg lawm thiab na. Nyias nrau tas tas, nyias tshav tas tas na, ko tw mas ntxhov nphoov xwb na, dua ntev kawg 90 tawm na. Muaj 1 mev kiag na tus no na. Nto mev kiag na, tes taw loj pham nphoob na. Tsav kub vees tag tag li ob tug kub no. Yeej tsis yog cov kub zoo zoo thiab, tab sis mas yog yus txawj lawm ces tswv yim zoo lawm ces nrau ces raug xwb li na. Tus no nkaug hnyav tiag tiag na, thiab raug lawm ces tob xwb xwb li na. Tus no yog ib tug phaj nyuj nias tshav thiab nrau zoo kawg kiag, cab mus rau qhov twg los yeej nrau tag nrho na. Txhob saib tsis taus cov nyuj uas kub nta tsawv li no na, tsav kub vees tag tag na, nrug tsis tau na cov no na. Leej twg xoom cai no hu rau kuv na, kuv tus fev yog Laj Sim Thoj na, tawm tus duab hnav tsho ntsuab ntsuab zaum ntawm lub rooj yas na. Kuv thiab kuv poj niam me nyuam peb leeg zaum ua ke na, mam li xa cov khi rau nej saib na. Laj Sim Thoj no na. Ho tus tswv no tus fev yog Zeb Lauj no na, tab sis tawm tus duab poj niam na. Tus no yog tus phooj ywg Zam Npis Yaj nyob rau zos Hoob Thaj tus na, tus phaj dub na. Nyiam nrau tas zaj tas zog li, hnub no cab tuaj ib nyuag me nyuam ncua kev deb lawm thiab coj tuaj nrau rau nyob rau zos Naj Poom Me na. Zoo nraug tas zaj tas zog thiab, nws yog pha nrab loj na, yog ib pha nyuj uas nyiam nrau thiab nias tshav kawg kiag li. Tuaj puag Hoob Thaj tuaj rau zos Naj Poom Me no yog kuj yog ib ncua kev lawm thiab. Yog li ntawd hnub no lawv muaj rooj plig thiaj li coj tuaj koom rau lawv cov kwv tij nyob rau nram no. Peb yog pab kas phais nyuj sib nrau, ib tsoom kis las nyuj sib nrau ces nyob deb nyob ze los yog luag caw txog yus lawm yuav tau tuaj koom luag thiab cab yus tej nyuj tuaj txhawb dej siab dej ntsws rau lawv rooj plig kom lawv tsuas muaj noj qab haus huv kom li ntawd. Yog li ntawd hnub no thiaj coj tuaj nrau nyob rau lub tshav Naj Poom Me no na ib tsoom phooj ywg na. Tus nyuj no ces loj siab ntshua na, zoo nraug kawg kiag, nyiam nrau kawg kiag, tsam no xav nrau lawm tab sis tseem tshuav ib co phooj ywg nyob deb tseem tuaj tsis tau txog xws li nyob zos Naj Poom Loj lawv tseem coj lawv cov nyuj tuaj tsis tau txog na ib tsoom phooj ywg na. Tau ua siab ntev tos lawv na. Lej xov tooj li cas? Neb tus lej xov tooj li cas? Yog leej twg nyiam thiab xav nrhiav nyuj yuav no soj qab taug lw mloog cov lej xov tooj na. Li cas? Lej xov tooj li cas? Hais dua. 783270530. Nyiam thiab txaus siab nrhiav nyuj zoo nraug, nyuj txawj kub, nyuj nias tshav no yuav tsum tau noog cov lej xov tooj zoo li cov no na, thiab tau tej tus nyuj loj zoo nraug, nrau zoo nias tshav li no na. Hu ces ncaj nraim tuaj rau zos Hoob Thaj ces nyuj nyob pem zos Hoob Thaj tos nej na. Hnub no muab tso nrau Txhiaj Ceeb Hawj tus nyob rau zos Naj Poom Me no na, ib tsoom phooj ywg na. Tom qab nrau tas nej tsis tau pom, nej tsis pom qhov kev nyuj sib nrau ne, nej caum kiag tuaj rau kuv tus tshooj no los yeej tau ib yam na.